likaYesu, nencwadi ziyawuvulwa egameni likaYesu waseNazaretha. Amagama wabantu ayawufundwa egameni likaYesu. Ingako silapha, ingako simemezela ngokhulukani, ngoba incwadi athi uYohane kwincwadi yezityhilelo athi incwadi zavulwa, yavulwa yokuqala, yavulwa yesibini, yavulwa yesithathu, egameni likaYesu waseNazaretha. Imilongo yabe mihloko.